Ayan o, ayan o. Ito mga paparty o. Baka maalat to. Ayan o, ayan o. May Arnold o. Feeling ko mapaalat ako ah. Bakit? Ayan o. Hindi, nilagyan ng asin tapos Ayun, meron ayun, magic oh. sarap. May magic sarap pa. Ano yung wala? Ito pwede kang lagyan ng ano. Ayan o. Magic sarap. Mga tagaluto, nagluluto. Ang gwapo nito, nakapuko. Grabe talaga. Buloks ng trip mo. Ayan, Kuya Arnold o. Sister o. Mag-hi daw kayo, sabi ni Kuya Arnold o. Ayan, may ari o, may ari o. Grabe o. Ayan na si Multo. Asa si Kuya Multo? Ano, from Ilog oh. Ito na oh. Grill na oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Bababata Ayan pa oh. natin to. Ayan oh. Grabe oh. Ayan si Rich oh. Ayan oh. Ayan oh. Ano pa ito? Ay, yung ano talong. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Oh, dali, Mayus. Mag-walk na ikaw. Walk ikaw, walk. Ayan, Mayu. Nakaka-4 na steps.